Tuni gam iga cheu chu, town sung phatechan kimu in ahile, langkhat lam'a isei le lungmon um in. Cha kageldoh chu Pakai Jesu Jerusalem a kacham chu kageldoh chu. Palm Sunday aman uva na. Chi Palm Sunday nia khu Jesu Christa hi Jerusalem ajot hi a, loupi tah a Jerusalem alut ti hi a na. Hitia gal a kona khopi gavet u chu Israel te chun. Khopi chu nom asah u, building hoitah tah amu na. Chi nisa in aga salvat lip lep kit chu. Israel te gel a chu. Chu lai a chu na. Jerusalem temple sana ngan ahi ti chu. Sana ngan. Chi chu reflection hat hat ahi ti chu. Reflection hat na. Ahile Israel chate chun Jesu Christa chu Messiah leng hiding ahi. Ati, ajeh chu atahsan na mama u chu. Damlou jong adamsah thei a na. Changlha phatthei aboh a mi 4000, 5000 avah vah a. Tengle, Zechariah bung 9 in asei banga, sangan nou chunga hung tou kit nalai sel in na. Chuvang hi akisei sei chu ahitai. Messiah mong mong ahitai. Chan khat vang chu nahet nung chu. I, ati. Chuphat na chu kipah behseh uva Jerusalem chu loupi tah a lut uva. Ahile chua chun mitchol suhdam ho chun lampi akom uvin, ati chu. Jesu Christan damsah ho na. Elbai lam ajotsah thei ho chu tum thing chunga chun akaldoh uvin na. Te tum bah chu asat lha uvin. Mipha asuhdam ho chun apon kang u chu apha uvin na. Tichun kijot uvin. Hosanna, Pakai mina hung chu nom e. Iga ngaito ahile anop ding dan dan chu mo dia chu na. Ahin Pakai Jesu Christan kum 3 le keh sunga ana hil chu ipi ham. Kei hiche gam mi kahipoi na. Van gam thu ahibou ve, leiset thu ahipoi. Ti chu ahil le hethem thei lou ahi. Chuchu tuni kaga geldoh in khopi ho hi kavet le na. Kisonpi um tho na, khopi ding ngai ho, Kuki nam mite ho ti taute. Zo nahthlak ti taute na. Eiho, pia North East a, non Naga ho. Khasi ho tilou vai ho jouse dinga khopi neo khat Pathen in eisempeh u. Pathen in chitin namtin chenkhomna, kingailu del del ding le kilungset del del na dinga mun eina koipeh u chu ahi na. Chu chu kisonpi um tah khat ahi. Ahinla, kaga geldoh chu. Amaho gel a chu sangan nou chunga hung toudoh chu, O Jerusalem ahin leng hung hitan tin. Ati uva. Nidanga ana tahsan lou ho jong chun ana tahsan kha kit uva, hiding tah ho ati uva. Kihon dum dum jeng uva. Tia chun mol le mol kikah a Jerusalem khopi ga kimu ding kon. Chat aga lepdoh le, Pakai Jesu Christan mu jep nailou. Ahile mipi ho chun amu hita na. Chua chu, Jesu athanop ding dan chu ati uva. Aga nung vet u ahi ti chu. Aga nung vet uva ahile, Jesu Christa chu chua chu ana kap ahi ti. Ana kacham. Palm Sunday ni a hi kap ahi. Ajeh chu thip chat jeng uve ti chu. Akana chu ipi ham ti hepouve ti. Ama chun, O khai, nathanop nau, nakipa nau, nalunggel u, kei leng dinga neikou hilou ding ahi. Lunglhah dan a nei kit ding u. Jerusalem jong, api nanoute aopkhum ding got banga, vei tamtah aopkhum ding kagot in, nadau ve ta, chua chu na. Anan kachamna thu chu kaga mu e. Chuchu eiho chu ikacham ve katina jong ahipon na. Athu chu iga mu le, scenery ho ivet a le na. Chu kagel in, kamu doh e. Dinmun jong chu tua hi Pakai lhacha natong tamtah chun akapi ma hi na, iga mu jong chu ivet na hile. Ahile, sei jom ta diu. Hichea chu na. Ahile Jesu Christa chu alut tan ahile. Chapang neocha cha hon Jerusalem a chun, Hosanna, Pakai mina hung nom chu nom e. David chapa ti chu asam kit uve ti chu. Ahile chun, a temple chu vet a ahile, sum holna jeng, sum holna jeng na. Vapal joh ho, kelngoi joh ho, Jerusalem sambuh chu hiti chun, sum holna sum lungthim chun dimset uve ti chu. Chuphat chun aman jong asutheng e ti chu na. Chulai tah Jesu Christan houin asuhtheng chu. Nazareth mi khat in, mi meimei khat in hitia lunghanna, thempu pipui ho nasatah a jam uva, mi hon respect apeh u chu, kidang sa mong mong ve ti chu. Atah mai chu, anui sisiu toh na. Anui sisiu toh. Chua chu nang le kei ga kibol ei ve li diu ta. Chu la. Na. Ahivang ama chun a Pathen hina ti ding ham. Pathen aumpina khat chu hung kilang inte. Athilbol chu miho jouse chu daljam. Ami jong chu la lhom pon. Lhom pon din. Pharisee ho, thempu ho chu ha jam dan dan ti chu. Mi adang a, mi meimei ho chu na. Kidang sa tah in, alunghan lheh vang chun, Jesu Christa mit a chun, ngailutna mit akilang e, ati chu. Na, nasatah lunghan vang chun, mi lungtheng ho le Pathen he ho din ngailutna mit akilang e, ati chu. Ahile, hichea chu Nicodemus hi ana um kha hin na. Nicodemus chun khopang tah a hiche pasal meimei chu, pasal chapang khat meimei in. Lekha them, miching mithem, eiho tulai pao kisei le. PhD na, BA, MA, BTH, MTH na, doctorate degree la, hijat uma ho lamkai pipu Reverend hijat uma. Hiche meimei in thil abol la, min hita ja jam jeng vang hi. Ama vang hi, ipi ham khat vang hinte ti chu. Chua chu, lungthetna nei a na. Jana chu, guhthim a, che a, thempu von a kidalha a. Jana khangkim a Jesu Christa koma. Nang hi, Pathen a kona hung kon khat hi nate. Che chu na. Aga kimupi ta chu. Jana che lou. Jana che. Ajum huhna dinga. Ajum huhna dinga. Athilbol chu vel kidang asa in na. Chuvang kidang mong mong e tia jana aga kimupi ahi ti chu. Che chu ga kikoi kit le na. Ahile Jesu Christan hiche Jerusalem a kacham nia pat chun, hiche khopi chu, alamkai u chu Satan ahitai ti chu. Satan in alamkai u ahitai. Lhagao Theng withdraw tabang ta chu. Lhagao Theng kidalha ahitai. Ahi chu, hiche a kacham nia kona chu, Lhagao Theng potdoh in alamkai u chu Satan ahitah jeh chun, hiche khopi sunga chun, Israel gam sunga chun, gang group apung e ti chu. Faction, gunda, a group a group apung in na. A chi a chi, a tribe a tribe in, amaho tribe 12 hi uva na. Tribe tribe in gang party aphut uvin ahi. Hiche ho loi chu amaho le amaho akisat to uvin. Amaho le amaho akikap to uvin. Khatvei vei le kilungtoh tah in aum kit ji uve ti chu, hiche ho loi chu. Kilungtoh tah a um phat u le, ache uvin. Rome mite chu, apang khom uvin, Rome mite chu aga sat khom uve ti chu. Ahi chu, chulai tah chu, amaho hi Rome khut noiya um ahiu chu. Rome a kona zalen gam adal u chu. Na. Rome a kona independent adal u chu, hiche lai khanglai tah chu. Chea chu Pakai Jesu jong hi Rome a kona zalen gam independent eimusah un tin, ama Prime Minister hin tin, ana damlou hong damsah in tin, athi hong kaithou in tin, changlhah supply, and ration supply vat jong le aman supung in tin tia chu kineppiu leiset thil a gel. Chulai tah chu a tribe, a tribe in gang apung tauve ti chu. Ahile khatvei vei le godown ho kihalpeh uvin na. Khatvei vei le lampi a kitinpeh uvin. Hiti chun, amaho sunga chun nasatah in faction le kidouna asoh in na. Ahi ti chu. Chuche chun aum uvin. Ipi ti tam ti ahile, khatvei vei le Rome mite ho gasat hung kinungle kit uvin, amaho kisat kit uvin. Chomkhat jou chun Rome mite hon jong supply in bol talou, amaho le amaho jong godown kihalpeh uva. Aki eng bol uva, na. Aum jeh u chun khopi sung chu kel neh le chah ahahsa tai ti chu. Chea hahsat phat chun numei hon jong naosen u an ne tau chu na. Rome in aum kimvel lai chu. Aum kimvel phat a chu na. Hiche khopi a chun kel hung la tai ti chu. Chea chu kaga seinom chu, nam sunga nu le pa te ho, houbung lamkai ho, drug le ahilou le thil dang dang a kipelou ho, gut kiti ho hin lungtheng tah a Pathen lungdei bang tah a, kineosah tah a, kitah tah a, khat le khat kitahsan to a, na. Trust deficit umlou a, na. Khat le khat kijabol to a, Christa melhoi chu iputdoh lou uva ahile, eiho jong, igam ikhopi u jong hi, khatvei le, chutia um thei kit nalai. History repeat itself. Um jong um hila tua hi, ivet na hila na. Kichen ta ai. Chutabang chu um thei. Hia chu, Pathen themgao te hon, nalunghei un, tia asei jing keu. Tua hi, eiho jong, Pathen in mu thei a, khopi hi aven ven nalai. Ning le kah chun i mangmang tauvin na. Hijongle tua hi, nam khat le nam khat i kingailut to uva. Nam khat le nam khat i kijabol to uva. Unau ihi uve ti uva. Christa lungput chu agang agang a i put uva na. Nineveh khopi an ngol a, khaodip pon asil tabang uva na. Kisihna i nei uva le i gamsung hi anop ding dan dan chu na. Zalen gam i mu diu. Chuti louva, lungthim neocha cha pu a na. Eima ding seh kigel a, mi hettat tut ham na. Ahilouleh min thilpha khat abol jongle, jop nom lou ham. Eima tribe, eima tribe ham ding jeng seh lung neocha cha hi i gel uva ahile, Israel te amaho le amaho akiboi uva, akhantou lou uva, anumei ho jong achateu aneh uva, genthei athoh bang uva chu. Chang chu um thei kit. Hiti chu, tunai ka ga mu chu, ka vet ahile. Chu chu. Psalm number 133 chang 1 hon sei chu la. Sopi le sopi kipumkhat a chengkhom teng, iti phat a pha lunglhai um tam ti na. Ahile lai mun a hi koima melma kium lou pi a. Um lou. Ucha. Unau kihi ngan. Adih dia Chin, Kuki, Mizo kiti ho hi Manipur sunga dinga akinei pen ho hi nalai dihset. Na, unified nei thei mong mong nam vang chu hi chu. Kihi chu. Hoi, ai vet na hi. Chule sopi jong chu ucha pasal nga, pasal gup, sagi te umna ta. A upen pa jong mi mo na ta. Hijongle anaopa te, anaote hon a backup a. A u asem hoi chu la. Hi chu la. Anao mi mo te jong, a u te hon anao mi mo chu asem hoi chu la. Khat le khat kitho dil te la insung chu ucha kisemtoh thei hi chu la e. Na. Mong mong, mong mong. Chua chu tua hi, a tribe jong in sei utin, tribe khat chu mi mo na ta. A tribe dang a mi thei pou ahile, he u te ho, he nao te ho, hitia i mu u ding ahi ti chu i sei u ngai chu la. Mong mong. I mitmo nau chu, mitmo ta via i kilholhum thu thu le na. Ipi phachom ding. Tubang khat a eiho tribe recognition um ho hi. Khat khat tribe jong chun mi mo lheh jongle, a mi thei hon i dop sang ding. I puihoi ding. Kitah tah in koi man ding. Na. Hitabang chu um talou a, a mitmona chung chun a mitmona le thei dan i bol be be le chun, hithei lou khat um ahi na. Hia chu vangam kaina teitei ding jong chu kati poi. Khovel mite hin dan hi, hin hoi dan khat na. Discipline, chon dan, khan dan, nun dan hi i thip u ngai in ka het na. Hia chu tuni lai kimuto le gam hi ka ga mu ahile na. Ahi. Ahi chu leiset chu khatvei le bei thotho ding ahi. Jongle tunin mi takip hin. A bei thotho ding a, bei masa hon kisu bei got lou ding. Na chu hi a. Tua i gamsung uva ve tong o. Officer ijat um ham. Na. Kuki, Chin, Kuki, Mizo kiti ho North East a hi. Phatecha kilungtoh te a dinga chu eiho North East a poh thei u chu. Eiho chu Pathen thusei hi tauve. I sei lam lam Pathen sei taute. Mi public mi ho, CSO ho, leader mong mong ho hin lunglen tah a kan uva. Ipi ham, selfishness umlou hi la na. Ipi ham nampi a dinga jang tah a tol uva le chomkhat chu hatna ve ta. Thil abai umlou. Jongle, kum ni kum thum kitahna hoi tah an tol an tol uva le, khat le khat kitahsan tona hung um intin na. Chuphat le chun nampi hoi jeng ding ahi. Mong mong. Chu chu hin Pakai Jesu Jerusalem loupi tah a lut thu ho chu ka ga mu le. Athupi mong mong, loupi e. Ahile, melma, melma iti kei uvin na. Melma hi ipi ti define i bol diu ta. Koi hi melma u iti diu dan ham. Melma hi i nei tah ba, i nei tah ba lou dan ham nang mu dan. Melma kiti hi seidan jat chom chom tampi um intin na. I melma kiti hi ngaidam in ti chu. I melma chu koi ham ti le, i kimupi kha lou ho chu i melma hi thei lou ahi. Ahi chu aman jong ei kinahpi thei lou, in jong kinahpi thei lou. Kinaipi pi to. Ei block thei lou, in jong ama ki block thei lou na. I chen khompi, i ji i cha, i khomi, cho jouse, i lhet khompi ho hi, melma chi khat chu hi tho chu. Chi chu melma hi tai ta, kidoupi pi chu ahile, manthahna hi kit a. Melma te chu ngaidam in, thohhat in, na kichih thei in, thilphan lethuh in, thilse hilou in, ati chu. Thilpha i lethuhna pa chu Christian nun hung hi kit chu. Ahile nam level in na. Christian perspective ma, mi ho het thei ding themkhat sei thei hile ga sei ta di le. Nam level a sei ding a chu sopi Tangkhul ho, sopi Meitei ho, hiche ho tabang hi melma a i ti ji pau hi, itobang a i kisei lhep uva lunggel i hei jang got di ham chu ahi. Melma kiti hi na. Hichu, melma hi mai a, i mel u ama hi a na, i mu nom lou u hi a na. Ati lou ha. Hichu, hichu. Bible in migilou jong apenna ding nikho aume, ati khat um an na. Ka ngaito le kei jong hiche hi abol dan, seito dan chu kahe hi. Israel chate chu ga sei kit phot le na. Pathen ahet lou teng u le amelma diu pung chu. Agamgi u jong se jing kei. Lou a kilho uva thil abol u jong le amelma hung lhai lut le. Melma ho dia atupi dan a um ji. Atupi dan a um ji. Midianite mi ho bang chu ve ta, Joshua khanglai ho bang a, Gideon khanglai ho bang. Gideon jong chu melma kicha kisel le le chu la. Na. Ahi chu ipi ham chu khu Gideon chungchang chu sim leu hen. Israel ten chonset abol kit tauve. Ati phat chun Pathen in melma te khut a pe kit, pedoh kit tai. Ti khat um chu. Ya, chu Bible history ho tao hi vet na na, film vet tabang a i ga vet na hile. A control, divine control khat um chu. Um chu la. Hoi tai. Ya, chu tua hi ipi dia mi nam tin hin. Hitia hi eiho chung thu kisei le. That ding le man ding a kigo si le ba um ham. Ahilanga eiho immune system, asung lang ho kisuh lou khat um chu. Pathen a dinga chu, ipi ham khat chu vat ham, ti thei nalai chu. Ahile, chi sung chu ahi mo mo chu hi na. Tia chu, Christian kahi ti pa hi kihetthem phat leu hen na. Chu hi hetthem hahsa lou ding ka tahsan in na. Mi tamtah in chi hi i neglect kha jiu ahi dam na. Mo mo ding ni in. Ka hi, nampi, nam natong ho jong pachat um in na. Ahi chu hibang hahsat lai ta, neh ding jong hol ding, sum jong hol ding, mi lung jong hol ding. Ya kai a seisetna jouse jong chan ding. Strategy a jat jat jong khen ding. Ama jong mihem chu la lhasam thei chu la. Chupa chu Pathen ajao lou va ahile, athusa kihi chu. Ahile. Pachat um lheh chu kihi na chu. Pachat um lheh chu na, nasei chu hoi chu. Pathen ajao lou le thei. Ahile lamkai ho hi Pathen ahe iti mong mong diu vem tua hi nang mu na. Chu hi Mose a konin kijil kit leu hen na. Mose chun anam angailut a. Ama thahatna bol dia gol le jam lo chu. Khopi a um thei lou lo chu. Jam mang jing. Na, a thilbol a gu ho kihedoh. Thinglhang geidoh jing. Thinglhang a kum 40 ga um kit jing. Hia chu nam ngailut kiti hi Pathen amasa. Pathen amasa. Chi ahi jing kei lou le. Geng kisuh jeng thei chu. Tua kum 40 thu nan sei le, Mose kum 40 sunga khu Pentateuch hi sut hilou. Tua Genesis, Exodus le, na, kiti ho hi. Hichu na background dan khu vet na hile. Pathen in ana houpi na kum tamtah chu sung khu vet na hile. Chua chu nam natong hon jong Pathen ahet ngai. Ahet lou chu hilou pu chu hijongle, chi sang hoi jo ahet kit ngai. Upa nupi kahi tai, ina, minu mipa kahi tai ti ho hin. I duty chu ipi ham. Insung kivettup ding. Kitah ding. Chi chu minu mipa te jousen in bol soh kei tau le na. Chapang jong le kei hi jinei kahi tai. An ti thei a. Pilhing kit ket a. Hung kiu ba Pathen houin in jot uva. Kitahna hinkho in man teng tau le. Pathen chun acham lou a i sem phat kit diu chu. Chi chu ka kinepna na. Ahi mong mong. Lamkai khat iti chu Proverb lekhabung hi vet na hile, lamkai hin ni nan phatah in sei jing in na. Leng kiti ho, lamkai kiti ho, ju adon lou ding ti chu. Ahi chu. Sober hi ngai, lim ngai. Chuting tah le intoxicate kiti ho jong hi na, lamkai kiti vang um lou ngai. di dan chu. Hichu chu i vet na le sei di tamtah um in. Tamtah um chu. Ahi mong mong nge tah ba. Jerusalem te, Israel chate umchan thusim ho chu i vet na le. Hinkho muchetna thei ngan ahi na. Muchetna thei ngan. Ahi mong mong ahi. Gal langa hui pi ha ko dem dum jeng ho na chu. I ngaito sei lou a het sa jeng ta chu. Choi jong ho na. I Christian te a toh kilou lou chu ahi chu. Thei mong mong ta lou chu. Chu chu. I gam u ban hi gam nom ni hin khan na. No, anu behseh jeh a hi i ngol u ham la kihet ta lou. Ahi chu na. Hiti khat ga sei kit le. Haosa hon jong gam hi kei a ahi ati lai chan sia. Boi de. Ahi chu Nebuchadnezzar chun, Babylon khopi chu kei a ahi. Ka loupina, ka letna, ati a na. Ati le. Ka an man chat le. Chu chu hi thei lou. Haosa jousen jong. Chu hi Pathen gam kei vetkol ahin. Ka vetkolna gamgi hi thilse polut sah ponge Pathen jal in. Ka khomi jong hi Pathen thun puilut jou gong kate ati a. Gam hi Pathen a ahi ti ahin geldoh a na. MLA hon jong, MDC hon jong ti tau te. Akoi, akoi hon jong. Thingnoi in jong. Pathen gam a um kahi kei hi. Hiche Pathen gam a hi mi khat ka tha thei lou ahi. Gam hi atheng ahi. Mi khat ka hi ken ka nop nop a ka bol thei hi poi. Gam hi kei a hi lou jeh in. Tia gam hi respect i bol uva. Gam hi i ngailut tau le Pathen gam i pe diu chu. Gam ngailutna chang helou chun gam kinei thei lou di chu. Na. Pathen a hung kon ahi ti pa hi. I het teitei diu ahi chu Pathen in adei lou i tu uva ahile Pathen i dou nau chu. Gam i hon doh, gam i lhan doh jing teng le Pathen gam theng kitia kiti pao chang kimang soh kei ji. Ahile cha chu eiho i kitha, i kitha, i kitha, kisan kisu, kisu chu gaosapna hilou doh. Gam hi chonsetna ding mun jong hilou. Jon than hoina ding gam hilou. Kani tuna ding gam hilou. Kitha tuna ding gam hilou. Chi hi thilpha bolna ding. Pathen helou te ho chen lut sah a, Pathen natohna ding gam. Ai, mong mong. Na. Hiche pa chu i lungthim uva alet lou lai chan sia chu, i hinkho jong nom lou ding khat in ka het. Hia chu i Christian tamtah hi vet nai le, i Christian mopohna, Pathen mopohna i pe nau. Ama sulangtu hina ding, vahchoitu hina ding pa vang chu i mansah ding lou hina dan chu. Chutabang hi jeh ahi, eiho chunga hi thil tamtah sei thei lou, thil lhung tamtah. Tua jong na, i vangset nau chung chon na. Lam gam chom chom a in dalha tamtah um chu. Anu apa thi, acha thi, gentheina tamtah kium chu. Hitin kisei le, nang ni ipi nahi lhon ham, iti mai thei. Ka gel a chu na. Gam hiti ti kinei a free in kihom hen lang. Kichensah jing hen lang. Na bol thei thei bol un kiti. Gam atam pipi jo kit le koi kichoi ho ta ding chu. Chula. Na. Hitia chu i sacrifice ngap uva le Pathen jong phatthei bol diu chu la. Ka chi ka nam ka ngailu ti le. Gam len tah tah a kum 40, 50. Bulung kang ken a bep ima kimang lou ho chu. I ban chensah tah hi ding. Sacrifice chu hichu aha pen chu. Chu chu a chensah le Pathen jong phatthei boh in tin. Haosa jong, mi tamjo in tin scheme jong kimu kit na ta. Ipi ta kijo ham. Na. Free in chensah tah tah hen. Ti ho jong hi, a mi ho kha ga. Chutabang chu le kijana jong asan na. Chi hin ho freedom nahi ve na, ka bol thei chan chi ahi ti le. Kilungset ta le tha hat in tin, kingailu tin na. I tha hung nom in tin, thilpha jong kibol nom hi ta. Mong mong. Tua chu, ahung jam ta ve. Aphai, ke tua hi lemchang la di chu. Lemchang. Ai chu te chu. Na, ai ti ho chu. In bahara jong pung che che lou. I, um dan chu ka ti. In bahara chu le mi nei akisa ai ta. Na, in bahara chu. Akisa sum leu akisa ai ta. Hiti ho bang. Ka ngaito chu keima lunggel mei mei ka sei chu. Hia chu haosa ho jong hin hiti chun bol lou le ti ho na. Chutia i kivaipoh jou lou ding mong mong uva hile. I nam u hi i khel uva koi ham khat i bel diu dan ti jong ka gel chi. Insung kivaipoh jou lou te chun na. Mi khat in ei vaipoh ngai chu. Chula. Adih chet a chu, alou thei lou chu. Chuta le na. Heruli wonder Ostrogoth chu, Roman ten, Rome ten. Mi ni akipanpi a. Khat asat khom uva na. Khat asat chai tau le. Khat apanpi a khat chu asat kit a. Athum uva asat chai kei. Rule and divide policy. Abolpa hi tua hi hon kihe nailou. Na. Tua hi um intin. Hia chu ki imu kikhang lou. Mi jouse kiseisel eini sang a them soh kei ti. Them kit na. Them ahivang sei, a chu, them a practical hi. Eiti mi ti kivat na. Chupa chu ipi a hung kon dem tile Pathen ngah hat u tivin. Lamkai ho jong Pathen hin panpi uvin tin. Lungneng tah tah hung doh uvin tin. Lampi pi hung um nante ti chu na. Ka kinepna. Pha mong mong e, loupi pah ba. Bile eiho dinga thupi pen chu, tu ti dia i galdot diu le, i kinepnau thupi pen chu Christa. Eiho dinga loupi tah hung na ding nikho chu, chuchu galdot a hinkho i man u chu hin na. Chuchu hita. Chuchu hin, chi dinga chu Christian hinkho mang i hiu hilou. Chuchu Solchah Paul jong sei lou. Christa chu hung lou hile eiho dinga i tahsan nau si, an na bei he ti chu. Hiche tabang chu hin. Hia chu, hiche dinga chu Jesu Christa i ngahna thei diu a i gam le i go ho i semphat uva na. Gospel kipan topa min amu thei ding, mite dinga vahchoitu i theinau, gam ho chu i suh loupi diu pa chu na. Eiho dinga thil loupi pen chu hin. Hiche dinga chu gam semtup thei cheh ding Pathen jong phatthei boh u hin tin na. Amen. Pana i pan cheh ding ti chu ka seidoh nom hin. Tuni thusei ho viewer ho sem ani phatchompi te hen lang. Pathen jong phatthei boh u hin tin na. Chaina seinom na nei a. Hiche lunggel eima mimal ngaidan kasei hin na. Nampi uvin Pathen kom ngau tin, personal tah la ding macham point. Point na. I nampi u hi amit a kip uvin Pathen i het teng ule, i kile diu ahi mai. Pathen teng le hampalot jong bol pou te na. Nge hi, nge. Hampalot a WhatsApp a mi khat lunghanna kisei a, aphachom lou ding na. Chu jong ki um thim thim hen lang. I bol thei lou le thipchan in ki um jeng hen lang. Hitabang dinmun i hi lai tah uva hi na, anam thu sei hi i kam u kisulhom phat len pa hi na, WhatsApp la. Discipline in gal a jo ve ti dan na. Atua pi khu an aphai sei ai ka rei o. Hiti pia khu na. Henge. Tuni i kimuto chu anom e. Ni nge. Chan sei ta hen o le. Kipa me na.